Tatak RMN. Vote Dan Dalipe for Congressman, District 2, number 1 na balota. Sandalipe para Kongreso, Sandalipe sigurado el progreso. Número uno, Sandalipe kita ay vota. Número uno, Sandalipe. Número uno, Sandalipe kita ay vota. Número uno, Sandalipe. This political ads is paid for by Manuel A. Dalipe. Tatak RMN. Vote Manix Dalipe for Mayor, number 1 na balota. Number one na performance, number one na ayuda, number one sa progreso, number one sa puso nyo. Mayor Manny Dalipe! Pabor no olvida, numero uno na balota, Mayor Manix Dalipe. Number one na performance, number one na ayuda, number one sa progreso, number one sa puso nyo. Mayor Manix Dalipe! Pabor no olvida, numero uno na balota, Mayor Manix Dalipe. This political ads is paid for by Manuel A. Dalipe. Tatak RMN. I shall return. Bong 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 Milano, bong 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 Milano, bong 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 Milano, bong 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 Milano. Hindi lang pang esports, serbisyo publiko pa. Amigo del todo, un rato atraka. Amo si Bong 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 Atilano, Bong Bong Bong. Amo si Bong Atilano, Bong Atilano. Atilano. No olvida, buta kung Bong Atilano para konsehal. Hindi lang pang sport, serbisyo publiko pa. Amigo de todo, un rato atraka. Distrito 1, numero 2, Nabalota. Political ad is paid for by Albert Atilano. Tatak RMN. Junie Navarro, de Distrito 2. Junie Navarro, desde antes hasta ahora para na mag-atleta y kalamidad na syudad. Frontol Ayuda para ng mga atleta e kalamidad na syudad. Junie Navarro, de Distrito 2. Junin Navarro, electa carga con el Zamboanga, Tallevan a otra nación y te queda todo campeón. Animoso de respeto, valientoso, verdadero, zamboangueño, el orgullo, el nombre Junin Navarro. Zamboanga valiente, Junin Navarro, el esperanza. Zamboanga valiente. Juni Navarro, futuro del ciudad. Juanga Valientes. Juni Navarro, esta ayuda. Juni Navarro de Distrito 2, número 18. Tatak RMN. Vota number 45, SSS GSIS Pensionado Party List, Amor Propio Ste. El first nominee del number 45, SSS GSIS Pensionado Party List, Rolly Ledesma Macasaet, amo el antes presidente del SSS y GSIS y un verdadero zamboangueño. Na día de elección, una vota con el number 45 SSS GSIS Pensionado Party List na detrás de balota. Number 45 SSS GSIS Pensionado Party List, el Party List de Zamboanga, Amor Propio Se. Political advertisement paid for and by SSS GSIS Pensionado Party List, 20 Landsberg Place Condominium, Tomas Morato, Quezon City. Tatak RMN. Este si Vino Guingona, apo de antes Vicepresidente Chofisto Guingona, sobrino de antes Senador T.G. Guingona, y el anak del antes Concejal Nonong Guingona. El tradición de Guingona na servicio público, limpio, honesto y sincero. Ese el tradición continúa yo. Ojalá pwede usted suporta, mi marido. Número 2 para Vice-Alcalde del Ciudad de Zamboanga. Tatak RMN. Blessed day, everyone! Ako po si Venus Ra. Akala ko conquering the universe was the ultimate. But there's more. Dahil tinawag ho ako ng Panginoon for a major, major purpose. To guide the youth, help communities, and to bring others closer to Him. Kaya I take care of my health through proper diet, exercise, and MX3 capsule. I am ready to serve. Kasi para sa Panginoon, hindi lang ako fourth runner-up. First place ako sa puso niya. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. MX3, tested and proven with alpha, beta, at gamma mangosteen. Goodbye dumi, mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumi't mantsa pero di masakit sa kamay. Goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Tested ang cotton and polycotton. Sa mantsa, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Tatak RMN. Boom, papaya, white rose papaya, yeah. Boom, puti ka, in 7 days, oh yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya! May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, white rose papaya, yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Land to the landless is their outcry. Huwag palampasin ang kape at balitang agraryo ng Department of Agrarian Reform. Ang inyong mga bukirin, ang inyong kinabukasan, ang aming focus, sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Dito lang yan sa Kape at Balitang Agraryo tuwing Biyernes alas 10 ng umaga sa DXRZ 900. Mapapanood din ito sa Facebook page ng RMN Zamboanga. Para sa iba pang updates, i-like, follow at i-share ang official DAR Facebook o kaya naman pumunta sa official DAR website na www.dar.gov.ph. Hatid sa inyo ng Department of Agrarian Reform. Tatak RMN. Maskin donde, hasta cuándo. Tatak RMN.